the trial of the musician naira marley for alleged fraud continued on wednesday october 27 at the federal high court in lagos. the prosecutor the economic and financial crimes commission efcc displayed before the court a virtual projection of a compact disc cd with fifty-one thousand, nine hundred and thirty-three pages analysis of the singer's iphone. the efcc projected the it through its second witness. Augustine Anosike a forensic analyst. Naira Mali born Aziz Fashola is being trialed on eleven counts bordering on conspiracy possession of counterfeits credit cards and fraud. Mr. Anosike began his testimony on Tuesday October twenty-six. at the resumption of trial the witness showed visual display of the credit card numbers chart as well as incoming and ongoing text messages which were analyzed from Naira Marleys iPhone. ultimately he told the court that the cd contained a total of fifty-one thousand, nine hundred and thirty-three pages of the analysis conducted on the defendant's device. during cross-examination defence counsel olaleko ojo sought leave of court to apply for a variation of its order. and prayed that the court takes custody of the iPhone which had been in custody of the prosecution. According to him, it would also create ease for defence to apply for the exhibits if needed. The court noted the request. When the defence counsel asked the witness to confirm if his analysis had also covered possible number of persons that had used the said iPhone of the defendant, the witness replied that the number of persons were not ascertained. defence asked as an experienced operative are you aware that it is possible for a person other than the owner of a phone to have access to the use of that phone? the witness replied that will only be possible where the owner grants access. justice nicholas oweibo has joined trial until november 30 and december 13 and 14.